No hay Dios tan grande como tú, no lo hay, no lo hay, cha. Maak'a' chi junaq Dios jo' kama' li qaDios. A'an naril laak'a'uxl, naril laawaanm, naril laana'leb' ut naril chanru wankat sa' laapaab'aal. Ut a'an kutan saqin chiru naq chunchuukat sa' rochoch li Dios. Amén. Yo'yo li qaDios. Aleluya. Wankeb' li ixq sa' li Santil Hu xe'k'ira xyajeb'. Eerab'ihom resil naq li ixq xe'k'ira xyaj, hermaan. Toona'leb'aq chirix eb' li ixq a'an chan kiru xe'xb'aanu naq naq xe'k'ira xyajeb'. Ut jarub' qe laa'o anaqwan nak'ira qayaj nokotijok. Yo'qeb' sa' li Hebreos, Apóstol Pablo x'aatinak, xsaaraq'ik rik'ineb' laj paab'anel aj Hebreos. Hebreos capítulo 11 y versículo 35. Hebreos 11, versículo 35, aran too'iloq chirix li aatin awe'. Laa'at nakattaqlan chanru taawab'i raatin li Yos, ma sa' chunchu, ma sa' xaqxo, laa'at nakattaqlan. Ka'ajwi' naq ye li Salmo 95, Versículo 5, Chalqex, qaloq'onihaq, qawiq'ib'aq qib' xloq'oninkil li kiyoob'tesink qe. Rub'el xtaql li Dios Yuwa'b'ej, rub'el xtaql li Dios Alalb'ej ut rub'el xtaql li Dios Santil Musiq'ej. Wankeb' ixq xb'aan li xpaab'aaleb' ke'wakliik wi' chik li xkamenaqeb' chi yo'yo, ut wankeb' ajwi' ke'rahob'tesiik toj reetal naq ke'kam xb'aan li xpaab'aaleb'. Ink'a' ke'raj naq te'ach'ab'aaq xb'aaneb' li xik' neke'ilok reheb', xb'aan naq ink'a' ke'raj xtz'eqtaanankil li Yos, ak neke'xnaw naq te'xk'ul jun yu'am chaab'il sa' choxa, chan. Naru tatk'ojlaaq sa' laana'aj. Chunlanqex chi masa leech'ool. Ut nawaj naq taak'e chaq laawab'ib'aal jun k'amokaq. Wi na'aatinak li hermaan chak'atq, minaach'e' wan toj yooko chi tzolok chak'atq. Wi chi yooq chaapu chi xjutz' xismal kelo chiru. Re naq moko tatch'iile ta chi sa' jun sut. Eb' li ixq a'in ink'a' xe'xkanab' li Yos. Moko xe'sach ta sa' xch'ool li xpaab'aaleb' rik'in naq yookeb' chi rahob'tesiik xb'aan li tenamit. Ma yookex chi wab'inkil? K'a'ut naq ink'a' ke'sach sa' xch'ool li Yos naq yookeb' chi rahob'tesiik? Xb'aan naq yookeb' royb'eninkil jo'q'e te'tenq'aaq, jo'q'e te'osob'tesiiq. Yookeb' royb'eninkil li xmetz'eweb', li xpaab'aaleb' sa' musiq'ej eb' a ixq a'in. Yookeb' royb'eninkil jo'q'e tikib' k'anjelaq li Yos sa' xb'eeneb' li xyu'ameb'. Ma wank junaq amén, hermano? Ninxuwak eeb'aan, ninxlob' mare wank ninjub' inwaanil. Tento taaye amén, taaye gloria a Dios. Ut naq xk'ulunk chaq xtenq'ankileb' li ixq a'in sa' musiq'ej, naq ak xe'ka'u sa' xpaab'aaleb', naq ak xe'ka'u tz'aqal sa' musiq'ej, ki'ok li musiq'ej rik'ineb' chi tz'aqal, chi tz'aqal yaal, chi tz'aqal chaab'il, xe'reek'a naq yookeb' chi tenq'aak. Ut li Dios ki'ok chi k'anjelak rik'ineb'. Li Dios ki'ok xwaklesinkileb'. Xe'ok chi elk sa' jalan k'aleb'aal, xe'ok chi elk sa' jalan tenamit eb' a ixq a'in. Pero wank jun xyaalal k'a'ut naq xe'ok chi elk sa' jalan chik na'ajej. Neke'b'oqe'k chik chi tijok. Wank jun li yaj ahi' chuxkeb' ta re, aa us neke'xik li ixqa'al. Wank chik jun ahi' us neke'xik li ixqa'al. Moko neke'xq'etq'eti ta rib'. Neke'xk'e tz'aqal xhoonaleb' xb'aanunkil li xk'anjeleb'. Ut maak'a' chirix xxiweb', maak'a' chirix xxutaaneb' naq wankeb' sa' xk'anjel li Yos. Xe'wulak sa' xb'een junaq li yaj, moko toj le' ta jiljo li yaj, toj sa' pueert naq neke'xch'inamoch'oy ruheb' a'an ink'a'. Moko kama'an ta laa'o naq xoob'oqe' toj b'een li yaj, toj le' tutz'tu li yaj ut laa'o sa' pueert mutz'moy xwi qe chi tijok. Mo nak'ira qayaj chi kama'ano. Moko k'ira ta re. Ut jun naq moko naqanaw naq kitijok b'een li yaj laa'o, hermano. Moko nokoru tijok b'een li yaj. Señor, wara li qana' xru xawa' tenq'a toq'ob' ru. Chenawil naq moko t-usaaq ta chik at Qaawa', chanko. Anaq chaq'rab' kixk'e aran. Qachaq'rab'. Eb' a ixq a'in moko kama'an ta xe'xye naq xe'tijok, xe'xpaab' tz'aqal naq tk'iraaq li yaj ut tk'iraaq li xyajeb'. Hasta kamenaq xwakliik chiruheb' cha. K'e cho'q re li Qaawa' Jesus. Mas naab'al sut naqaye naq li qaDios a'an li xwakli chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq. Li qaDios laa'o laj paab'anel xkam sa' rox kutan xwakli. Kixk'ut xxutaan li maa'us aj winq. Pero toj paal xpaab'ankil, toj paal xk'anjelankil. K'a'ut naq laa'o laj Jwan, k'a'ut naq laj paab'anel laj Jwan ink'a' nak'ira xyaj? Porque toj maak'a' qapaab'aal jo' xpaab'aaleb' a' ixq a'in. Li xpaab'aaleb' a' ixq a'in wank sa' musiq'ej. Maak'a' neke'xk'oxla, maak'a' neke'xxuwa, malook ru, sa' jun aatin mawax ru xe'xtaw, oh neke'tijok sa' xb'een li oon. Laa'ex hermanas ixq, si raj chal junaq wax ru tb'ak'b'oq te'xk'am naq chi b'ak'b'o junaq sa' li artal ani raj eere tk'e anima rib' chi chal xb'eenwa xchapb'al laj kristiaan xtijok. Ninye naq maajun. Ay, b'ak'b'o t-ok chaqi'oon, ok xyalb'al xmetz'ew sa' li artal, Santo Dios toyreqi'oon. B'ar xik li qatij? B'ar xko' li qapaab'aal? Jo' taaxye li Qawa' Jesus, b'ar xko' leepaab'aal naq ink'a' xmutz'uxkeb' re? A'an naqak'ul k'aput, porque wank sut naq eb' li mas ixq li b'onopil wankeb' sa' k'anjel toj neke'xkaqarib'eb' sa' k'anjel, hermano. Si toj wank kaqal sa' xyanqeb' li ixq sa' li k'anjel, texb'oqe'q chi tijok, maa'on neke'ab'i leetij. Si toj josq'ex xrib'il eerib' hermano x'ix sa' li k'anjel, oy chookex chi tijok, xkohex b'ihal xqeeb' iyaj laa'o. Toj maji' wi nakatwulak namich'lok aawix. Kama' li keela' yookeb' chawotesinkil naq taaweek'a. A'an li xwankil li tz'aqal musiq'ej ak x'ok chakub'sinkil maji' nakatwulak. K'aput porque toj wank josq'il. Toj xatchoqe aawib' sa' kab'l naq xkohat. K'e junaq sa' wuq' cho'q re li Yos. Wank xyaalal naq Xaqab'anb'il li jun ch'uut sa' k'anjel re tijok re naq t'ile'q xwankilal li Dios sa' li qapaab'aal. Toje' sa' li po xnume' hace como 3 meses, 4 meses anaqwan. Wan jun li hermano rixaqil jun insaxista. Xjulak rik'in doctor privado, maak'a' yajel chuxkeb' re. Xkoho sa' hospital, yatatpo'q ra xatchal maak'a' yajel chuxkeb' re. Después xe'xk'am rik'in jun doctor privado, maak'a' yajel tatwa'aq chux re. Después xkoheb' b'ar xkoheb' ink'a' naqanaw, maajun tz'uqul ayajel chux re. Xijok xb'anol laayajel chux re ma li doctor. K'aru xqab'aanu laa'o? Xqak'uub' oxib' kutan li ayuun sa' rochoch ut wuqub' vijiil sa' rochoch. Moko tz'aqal ta rik'in a'an jalan kixqakawres. Toja'qe xqil xwankil li Yos. Ut naq xninq'ehik jun chi mama' toor kixket. Xsahil xch'ool naq xk'anjelak li Yos. San Peru naq te'k'iraaq li yaj xyajeb' li ixq rik'in ayuun rik'in vigilia. Laa'ex hermanas ixq tento tex'ayuuniq hermaan. K'atanaw tra'iq kultoon laa'ex hermano pastor waj naq waj naq waj naq naq taak'ameb' hermanas ixq yookeb' sa' ninq'e kamre li walal xuxeq wa pastor us hermaan. Si maajun tz'uqul le ayuun sa' iglesia. Ayos qan hermaan yo'ox tijok kamre jun k'uulal cho'qeb'. Ayos wach'ichidub'luuko wach'iwi ani kixinmas ixq hermaan. Toj wan inputz'um hermaan kuy qamaak toj sa' jun viajaq mare chan naq tinruuq. Maru ta chik aayo'oon ayos ch'ina k'e jiruq sa' xb'een akamre xoyb'al taatiru ta chik. Xoyb'al iru ta chik. Sa' leech'ool. Eb' li ixq a'in sa' ink'a' xe'xkanab' li Qaawa' naq yookeb' chi rahob'tesiik. Ayos, hermaan, chan li qana' hermaan, yahaye' ninxk'am waqchi naq naweek'a, cha. Yanhaye' ninxk'am li yaab' yawlajulaj nakana' ninpaab'aal, cha. Maru xk'ayo'on chi paab'ank jonye. Maru xk'ayo'on k'e jiruq sa' xb'een aajolom yawlajulaj tk'ame'q maraj chil. Yaj wachipi'an junaq yaj chaq wa Jesús ma naru laj k'irter rach yajil cha. Nakawaj taaraj xtaaqenkileb' laj tij, pero moko nakak'e ta aach'ool sa' apaab'aal. Nakawaj taaraj ak'anjelak, pero maji' nakatzol li kuyuk. Amén. Ab'i, wankeb' li ixq sa', wankeb' li ixq xb'aan xpaab'aaleb', xb'aan, xb'aan, xb'aan xpaab'aaleb' ink'a' xe'k'atk xenwichiqe. Mas ra xe'xk'ul chaq a'in xqa'in hermaan. Ut laa'ex hermaan ani junaq eere ak xexhob' sa' b'e. Naq aawu tz'aqal xathob' ay Dios pero mas tikaye sa' paab'aal naxik nikatkinikatnimes artanis pues xor tatwaqxukaake jo'q'e taakanab'. Ut wan naq laa'o hoob' xye'qe lajeeb' xqak'eeke laa'o. Lajeeb' qatz'eqtaanankil cincuenta xqak'e b'e laa'o. Ma usaak yooko? Moko usaak ta. Sachk yooko. Jo'kan naq eb' a ixq a'in chan ink'a' xe'reek'a naq yookeb' chi nume'k sa' rahilal, sa' ch'a'ajkilal, xiikileb' xpatz'b'al. Pero moko neke'xpatz' ta a'an, yookeb' chi tijok, b'eenaq li yaj yook chi k'iila li yaj chiruheb'. Adiós, hermano. Yaalaq li naxye li b'ichan. Wank sut naq nokoo'ok xb'ichankil li b'ich kama' wahi'. Oh Dios mío, dame fuerza para poder. Yo'qeb' ink'a' chik ru. Ah. Aajunes maajunwa tatruuq chi pleetik. Tento naq wanq aapuub'. K'aru li qapuub'? Wan laj paab'anel naq naxik tijok b'een yaj, maak'a' xmiw. Natutz' tut chi tijok, maak'a' xmiw naq xkoho. Eh? Chanchan tana naq eh, kama tana naq ninye re li hermaan eh, neke'b'inb'oq chwix tijok ninb'een yaj. Maajun nawaj winq ix, maajun xmiw chik ix. Tento naq wanq eeb'iw, pero wank sa' qach'ool hermaan, chan li jun. Ink'a' k'a k'a wanq aab'iw. Mas ra ajwi' naq toj mas kub'enaqaq aapaab'aal, hermaan. Mas ra tz'aqal. Ma nakanaw junxil naq nakooyajer? Toj sa' xkwent aj kaahom naq e'qak'am aj chijonel. Ut eb' laj kaahom aran pe' neke'xk'e. Aran wankeb' li iq' sa' xsa'. Aj chij chankuheb' re naq neke'k'ulun puk'naqeb' xmuchiil, wanqeb' xsantil hu. Ab'an naq xe'raqe'k li tijok, neke'xye, K'e laapaab'aal hermaan chaqeb' aawe, junpaataq wank xb'anol wik'in naq chaqeb' chik aawe. Neke'iq'naq xromeer, xkaxlan pom, x'anx. Ma wank ta chi tijok chi kama'an? Ileb' a'in xwahi' wankeb' xromeer, wankeb' xpom, ma chan ta? Rik'ineb' xpaab'aal cha xe'k'ira li yaj chiruheb' cha. Xye jun li hermaan we, Hermano pastor, cha. Xatinb'oq chi tijok a siervo, cha. Wara jun intz'i' k'a xinwakli taak'e sa' aceite li ruq', cha, li ruq' sik, cha. K'a chi aceitil chin re, pa li aceite olivo, cha. Taak'e sa' aceite intz'i' taatole sa' aceite toq'ob' iru, cha. Moko xye tiib'iw naq teek'e sa' aceite intz'i', moko chan ta chan re. Wi wank junaq yaj sa' eeyanq, k'a'ru xye? Teetaqla xb'oqb'aleb' li cheekeb' sa' xpaab'aal re naq te'tijoq rik'in ut li yaj te'k'iraaq ut teek'e kach'inaq li aceite sa' xb'een reetalil xwankil li Dios. Rey mes moko chan ta. Re aj paab'anel te'yajerq. Sa' leech'ool. Eh? Adiós, hermano. Ch'a'aj ajwi' atijok b'een yaje. Moko yalaq eek'e ta hermanas ixq, mare wank aawe neke'xb'oq xtijok, kim hermaan, kim hermaan, kim hermaan. Kama' naxye jun ch'ajom. Hermano pastor, chan xk'ut xwu li Qaawa' naq taach'oji chaq li xxuk laawotoch taak'at sa' ruj laawalal chan. A' li xkaaxukuutil li k'im tinch'oji tink'uj sa' ruj li al. Ut naq nokoowulak sa' yajel, mas tqak'e qib' chi b'alaq'iik xb'aaneb' laj b'alaq' si maak'a' qapaab'aal. Jo'kan naq mas aajel ru naq li diácono, anciano, diaconisa, laa'ex hermanas ixq, ujieres, tento naq tex'ayuuniq, tento naq texmijiiniq, teek'e leech'ool re naq ink'a' tchalq li b'alaq' sa' leeb'een. Ab'i, ink'a' ke'xtz'eqtaana li Yos, cha. Ke'xkuy li xe'ux re, cha. Wan chaq ocho años, siete años xnume' sa' na'leb' a'in. Mas nikine'xch'inab'oq chi chijok laa'in chire kab'lal. Chi mas nikine'xch'inab'oq, chalqat jo' Mateo, chi jo' naq us ko'in, chalqat jo' pastor, us ko'in. Chi chi wan naq lub'lukin, wan naq wan raj ok we, wan naq ak wank raj ok we, kim kiseeb'a, kim kamkeb' re yacha. Xkohin kichik. Aj tuul qawa Mateo, chankeb' kichik. Aj tuul chankeb'. Saber k'aru li tuul, hermano. Maak'a' li us taab'aanu, laataqat aj chijonel tatwakliiq, aj tuul xaqeb'anke, wi ink'a' tatwakliiq, ah, pero chi maak'a' naraj, hermano. Jo'kan xye li ixq, ink'a' xe'xtz'eqtaana li Yos usta yookeb' xmajewankil saheb' sa' xch'ool sa' xpaab'aaleb'. Kama' ajwi' laa'ex hermanas ixq, k'eemaq eech'ool sa' xk'anjel li Yos. Tojle' chalk tz'eqtaananq aawe, ma chaqin ta aawe, porque laj Judas, b'ar ani laj Judas? Sa' eeyanq ajwi' xik' teeril eerib' cha. Mare qawa' yaak ajwi' chi mas toj b'aanu, chi chinanumta. Yanak'e chaq xtumin jo'kan naq laj ch'ik rib' chaq eere. Pero tento tatnume'q aran, porque taawaj rilb'al xwankil li Yos re naq sa taaye, Yo'yo li Yos hermaan, yo'yo li qaYos hermaan, porque xawil naq yo chi k'anjelak aawik'in. Si maak'a' ajwi' nakawil rik'in aapaab'aal, chan naq kiru taaye naq yo'yo li Yos? Kama' taanib'aan jun xnaq tijok b'enikaj. Wan jun pastor xb'aanu re, ntaawil naq tinchapab' tijok chan, xkokob' chiwix sa'. Chanchan li sumenk aj Pelé cha, tar xk'e cha, ak chapab' laa'at cha. Us chankin re. X'ok xtijok jo' pastor, per naq xchaq'ab' ta xchap tijok. Nin'ok chi xk'atq laa'in. Par naq k'e li ruq' aran kichi nink'e li wuq'. Wi xrisi li ruq', xwisi kix li we laa'in. Toja' naq week'a, Ayos hermaan, xch'e insa' li yaj cha, ayos xjob' insa' cha, mas rax kinsa' cha. Ya moko tz'aqal taapaab'aal naq xkohat chinkin re. Xriiqa chi li yib' aj yajel. Ut laa'at ma maak'a' xawiiqa chaq, maak'a' ka'ajwi' linch'ina ra' kaxlan xe'xk'e chaq a'an nawank sa' inb'ool chinkin re. K'e junaq sa' wuq' chaq re li Yos. Después kixye, laa'at taak'e laawuq' yakaq sa tintenq'a b'ayaq cha. Us xinkin re laa'in. Eh? Pero aran xe'xye, Look ru mama te chankeb' chike. Naq naw chank ru naq xk'e chankeb' ke. Pero moko xinkanab' tinpaab'aal sa' inch'ool. Eh? Tento naq teech'ik eerib' sa' ayuun, ayos, chalqeb' li hermanas ixq toj se'wank sa' campañ chaqeb' eraj sa' tok. Neke'k'ira li xyajeb' rik'in xpaab'aaleb'. Xkohex xetoj eeb'yaj, chalqeb' laj se'toq, chaqeb' laj q'oyab', ak wan jun yaj aye'. K'ira chaq li yaj. Ah, xik re resil. Yookex rilb'al xwankil li Yos rik'in eepaab'aal. A' mas yib' taak'e yeq eere, xe'juk'e laj se'toq toj xe'wank sa' campañ. Laj se' oh. Aye' xe'xket rib' chirix wakax. Amén. Ma ch'ina'us a'an? Ah, moko chaab'il ta. K'a'ut naq mas xe'paab'an li tenamit naq xnume' li Qawa' Jesus? Rik'in li milagro yoo xb'aanunkil. Rik'in li k'irtesink yoo li Qaawa', mas xe'paab'an li tenamit. Si maak'a' milagro sa' junaq li templo, chi moko junaq ta ch'ina tup tik'e xye chi li templo. Wara pe'e. Mare paab'ank xchal. Xe'wakli xkamenaqeb' li ixq a'in cha. Wankeb' tz'aqal xpaab'aal, a moko ya b'ab'ax ta, moko ya medio ta kama' li kar chire uul. Chan wankat sa' apaab'aal, hermaan? Ya medio aj chik. Ya ye' ye' ninxik, hermaan. Mahoon ta nak'ira yaj chi kama' waran yo. Peor naq xak'e xhoonal naq traj xkanab'ankil xpaab'aal, aka' li xya'al li ru, tijoq chik hermaan. Aye'aq xe'qakanab' laa'o cha. Sombre chunchu junaq traj paab'ank aran. Xkomon xchiikinkil xab'aanu. Soo'ok raj we chi paab'ank ak chi yookeb' ma sa' ch'a'ajkilal hermaan sa' temxoq xko' sa' kab'l. Uy teraj pumb'aqat sa' xam, pum pumb'aqat sa' li yale'k li ch'a'ajkilal, pero maajun sut taasaaraq'i ayajel ayi. Maajun sut taaye k'aru yookat xnumsinkil, a'in moko re ta a'in, a'in re xyeeb'al k'aru naqb'aanu li Yos sa' li qayu'am. Wan jun aatin xintaw sa' xhu li Job 40 versículo 10 b'alaq. Laj Job toj wan xyajel, toj maji' na'usa laj Job, naq xwulak li ramiiw yaj, kitijok sa' xb'een ut laj Job x'usa ut x'usa ajwi' li ramiiw. K'aru xk'ulman? Xwankil li Dios xk'anjelak. Wan jun Dios xqapaab' yo'yo ut wan xwankil. Najb'aanu li sachb'a-ch'oolej li naqapatz'. Hermano, jo'kan naq kixye laj Pablo, qak'ehaq qach'ool chi xtaaqenkil li Jesukristo laj k'amol b'e chiqu chan. Wan naq a'an chi li hermaan naqil, Dios hermaan cha, toj xinwulak sa' kuul, ink'a' ta xak'e reetal li hermaan, xxuub'ak naq xinril cha. Soria maji' x'ex yukum sa' xb'aayil toj sa' xnimal xchape' b'an yukum. Ya rik'in a'an li hermaan nakub'e xpaab'aal. Ya rik'in a'an li hermaan nach'inank xch'ool sa' xk'anjel li Dios. K'a' pero eb' li ixq a'in moko xe'ch'inank ta xch'ooleb' sa' li xpaab'aaleb'. Jarub' naraj tk'iraaq xyaj? Ma teeraj tk'iraaq eeyaj, hermanas ixq? Ma teeraj tk'iraaq eeyaj, hermano winq? Hehe'. K'a' naq ink'a'aq? Ut jo'kan ajwi' laj wajb'. Tento naq teek'e eech'ool ex aj wajb'. Tento naq textijoq. Moko ka'ajwi' ta wajb'aq teek'e. Ut ink'a' te'xnaw ayuunik, ink'a' te'xnaw vijiilik. Tento naq te'tijoq re naq t-oksiiq xyaab' k'aru. Kama' naq laj David hermaan moko kama'in ta xwaj. K'a' por li xwaj, no pastor? Arp. Ch'ina yaalal taneek'an. Naq xto'ni laj David inchaakes naq xkub'e li xwankil li Qawa' Yos naq xkoq'e' laj Saúl xb'aan li tz'aj aj musiq'ej. Yal rik'in xyaab' li wajb' cha. Ah, yal naq q'ujnak naxko'o laj tza b'i'an. Ut anaqwa, yatraqwa jo'b'aq sient qawajb' sa' qaiglees, yatak'a'. Te'xkamsi rib' laj wajb' ut laa'o yo turtuuqo xolok. Ni quq' naqaj xk'eeb'al, ni xya' li qu b'ayaq natz'uquk, ni amén b'ayaq naqaye. Sa' li iglees a'in jo' pastor moko nawaj ta rib' naq ink'a' neek'a li tenamit. Medio naq k'e b'ayaq ink'a'ru. Inkosa chanchan ta wi' li kaal chaq re ewer. Raara moko sa pero toj xcha'ak. K'e xkomon aawik herman ah, k'e xkomon aawik. Jilini b'yan wa'ran ah. Xikix sahil b'yan. Xam inaq taanuq'an. Aajel ru naq wank tz'aqal lix wankil li Dios quk'in, hermaan. Li Dios moko K'ab'ru li qab'ich chiwer. Li Dios moko kamenaq ta. A'an yo'yo, yo'yo anaqwan. Nakeek'a sa' xmoch' li wuq', nakeek'a chiru jiwoq. Ha? Nakeek'a sa' li waanm, nakeek'a. B'ar pe taakeek'a? Sa' laa waanm. Ma naqeek'a put? Ma neke'reek'a? Ah! Adiós, hermano. A'ini toj b'ar nawulak xyaab' re anaqwan ink'a' nanaw. Aya' ta nawulak wanko ke, hermano. Dos or wankin. Mare jun or nab'e sa' iq'. Ut axyaab' qakux laa'o ma naxip jun oraq. Jarub' eere xb'ichan axwan li b'ichank? Chanchan ta li pas naq ok re chi molb'ek. Chakama' nokob'ichan. Se'as aj b'ich. Chanchan ta raj xaq li pap. Jun seereb' li xul pap neke'xye re. A'an moko te'k'uxlaq ta. A'an moko xuwakeb' ta re li pap. Ut raj tatxuwaq naq yooqat chi xik aajunes, b'ar xeri ay, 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 Dios, el laaxiw raj. Wan naq yal naqab'on qib' ajwi' ut li jun chi natuuran chi ilok chak'atq moko yoo ta chi b'ichank chi yoo chi se'ek. Xot-ok xotb'on ok li se'b'arat. Jo' nimal xak'e laakan chi we, ma ewer q'axalo'. Ut b'ar xwank li xwankilal li Yos? Wi wank raj junaq ra xch'ool, maahoon nasaho'k xch'ool li hoon, moko saho'k ta re xch'ool. Hermano, aajel ru naq tqara li Dios chi masa qach'ool. Jun li ixq ranab' laj Moisés. Xajok naq xloq'oni li Yos, chan. Ut sachb'ach'oolej kiril li ixq a'in. Ut ki'el li saqlep chirix jun li saqlep. Ayos, yook inchiq naq xin'ok sa' kuul hermaan, xq'ej li wib'. Ra raj injolom naq oke sa' kuul, per naq xwank li koor hermaan tz'aqal. Ayos, maak'a' naq xweek'a xk'anjelak li Yos wik'in. ¿Eh? Estando en la campaña viendo la gloria de Dios. Chanko. K'a' chik ru? Tooxtenq'ani. Li mem neke'aatinak. Laj maak neke'paab'an. Amen. Tatchiraq sa' tenamit sa' parque. Sinsotqeb' laj k'ay elaran. Tran, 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 helado, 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 helado. Chaqeb' aake. Toja' naq xach'ik aawuq sa' aab'oos. Ta xe'xyeechi' chaq rib' moko yaxapatz' ta. Pero moko kama'an ta li paab'aal. Tento naq tqapatz' ayi' k'aru tb'aanu li Yos re naq te'k'ulunq, tk'ulunq li qatrab'aaj sa' musiq'ej ut li qatrab'aaj sa' musiq'ej a'an li tijok rik'ineb' li te'chalq xpatz'b'aleb' x'oración. Kama' xye jun li hermaan we, Ma kaawilom ru li milagro, hermaan? chan we. Hehe', chankin re. Chan ru naq xawil ru li milagro? Sa' xb'een lin espoos, chankin re. X'usa lin espoos rik'in oración. Ut laa'at, chankin re, wilom ajwi', chan. Chan ru xawil li milagro? Sa' jun ralankil, chan. Xintole wi' sa' wix, chan. Maajun chik wix chi woq naq xinch'aat, xe'ch'och' wan rub'el ch'aat naq xinsaqew, chan. Milagro a'an, chan. Toq'ob' aawu, chankin re. Chi mas sachelat hermaan, chankin re. Ma milagro a'an xawoq xalapi, chankin re. Ma kama' xye li Santil Hu chirixeb' li ixq? Sa' tib'elej yoo chi aatinak li po'r hermaan. Maatzol aawe xwil milagro xalapi aawoq aawis chi ch'och' xaqew k'a' moko milagro ta a'an hermaan. Li mem neke'aatinak cha, li sik neke'b'ehek cha, li tz'apxik neke'ab'in cha, li li mutz' neke'ilok cha. B'ar pe'? Jo'q'e a'an? Sa' kampany cha. K'a' raj ru tb'aanu li Yos sa' kampany anaqwan? Xoob'oqe' sa' kampany laa'o, xiqe chi wa'ak. Ma wa'ak b'oqb'ilo? Xiqe sa' kampany, xiqe okyal xk'amb'al laawiitz'in at asb'ej, yaj laawiitz'in, xinye re laapapa naq xik sa' kuut, porque te'tijoq chi nimank sa' qab'een, sa' li kampany aran tz'aqat kil milagro, aran too'usaaq chaq, aran xiqe. Xiqe sa' kuut, mexkanaak ex al, yo'qeb', yo'qeb' li wank eechiq', li wank eesam, yo'qeb', yo'qeb'. Ut a'an xwank kampany ra wix, maji' taaninxik ray wix. K'aj e li kampany re milagro, re ilok milagro. Wan xyaalal li kampany, hermano. Ah. Wan chaq xpatz'b'al li kampany xnume' chan jun li hermano sa' naq xinwan sa' li completo, aran tz'aqal xinpaab'an wi' oxib' chihab'. K'aru xyaalal, k'aru xpatz'b'al li kampany, hermano, chankin re. Ayos, naq sa' inch'ool yookin xkanab'ankil xwa' li hermano, naq xkilok li waq' nakinchunchut naq xkohin sa' taq'a, ha' xpatz'b'al li kampany, chan. Moko milagro ta pe' xawil, chankin re. Ayos, xint'ane', chan. Pero chan ru naq tqil a'an, tento naq too'ok sa' musiq'ej. Tqisi li kok' q'etq'etil, li kok' josq'il, li kok' q'ab'an, li kok' kaqal, li kok' xik' ilok, li xkok' pleetinkil qib'. Si toj jutz'juuq aawu'j tachinchijok b'een li yaj, yan. Mejor matxik, hermano. Ah! Ch'ina-us a'in. Toj sa leech'ool. Si nakawaj wulak sa' xpaab'aaleb' a ixq a'in, qakub'sihaq qib'. Qach'ikaq qib' chi chaab'il sa' paab'aal. Ah, nanaq sa' inch'ool xche laj Pablo. Después de la tormenta viene la calma, viene la paz. Ahora danza, danza, danza. Ahora danza. Yooqat chi se'ek, se'ek, se'ku. Yooqat chi ka'yank, chi ka'yank, se'ku. Ucha? Wankeb' ut xe'b'an ke'patz'ok li xe'j. Eh, xk'ot li ruq' sa' xjolom kuul tikto. Wankeb' winq nach'ojch'ok re xmat sa' kuul. K'a' jo'q'e tqil xwankil li Yos, herman? Jarub' naraj rilb'al xwankil li Yos? Jun sut xinxch'iila linpastor laa'in paab'ank yookin mare waqib' po inpaab'anik. Te'chalq chixjunil li jóvenes maajun chunchu tkanaaq cha sa' li artal tintijoq rochb'eeneb' rochb'een li esposa li pastor. Ut a'in toj paab'ank yookin mas tikinxutaanak chi chalk. Ink'a' ink'a' ninxuk chaq wib'. Ut laa'at ma latz'aq chik naq ink'a' xawab'i xinye cha. Ma tatcham malaj ink'a'? chan we. Santo Dios. Xinchal, xinchal. Xinwi, xinxaqli aran xinxulub' wib'. Wiq'ib' aawib', chan. Laa'at xb'eenwa tink'e li wuq' sa' aab'een, chan we. Ayos, k'amul tweek'ayon, chankin. B'ar nax'ok chi tijok ka'aj chi ma namoq li b'osil, ayos k'ulub' chaq re naq tweek'a, le' pe' wank chi xik xukitem chi tijok. Xk'ulun chi ink'atq ayos k'a' chik. Pe' xinpisk'ok sa' iq' naq xweek'a. Ah! Mas ch'ina'us naq taara li Dios chi anchal aach'ool. Estando en la campaña, viendo la gloria de Dios. A ver. Mas chaab'il xraab'al li Dios, hermano. Bueno. Yo'qeb' chi b'ayaq. O mare mas nim li hoonal yookin xchapb'al. Ab'i. Ab'i naq ye. Wan ke'kamsiik chi pek cha ut wan ke'sete' rik'in jaxleb' che', ke'yale' ra'lenkil, ab'an ink'a' ke'xtz'eqtaana li Yos, xe'yale' ra'lenkil cha. Jarub' eere ex maras ixq ak xyale' eera'lenkil? Qilaqeb' tana ma yaal naq neke'chijok neke'k'ira len xyajeb'. Qapaab'aj xchik'chi'eb' qayelaqeb' xb'oqb'al chankeb'. Ut naq ink'a' koxexwulaq sa' x'ooril la oración, jarub' oor pe' tz'aqal nachijok laj tza? Oxib' oor re q'ela. Ut jarub' oor nekexchijok laa'ex? Maak'a' A' laak'uhel wa xalan re laab'eelom naq xko' sa' xtrab'aaj. Ut tatxijok. Ut tattuuq q'oqyink. K'a' k'as chirix. Toj sa' ch'ina kuul nakayal chijok. Wi cada 15 días nakatxijok, cada nakatkuultik cada 15 días nakatxijok. Eh? Herman xwan xwan ayun, xach'ina wiiq'u jun minuto qaakib' chunchuukab' se'six numsuli kutan chi maak'a' xyaalal. Naq'uunak laa sa' chi maak'a' xyaalal, moko tixjok ta yookat. Nank'e tz'aqal ayun ni qawa pastor. Nanchikib' a las 6, toj a las 10 de la mañana, si ink'a' a las 10, toj a las 2 ninxok rib'. Moko yab'atz'unk ta tz'aqal naq ninkokob' b'i'an. Jarub' hoor taawab'i? Siete, ocho, nueve, diez, once, doce. Seis horas ninwiq'wo. Wara li testigo. Wara hermano qawa' Carlos xach chik lix. A'an naq kuyaq ki cuatro horas, cinco horas a'an xqak'aq. Eso sí tz'aqal ninchaake. Namoq aj b'ikin qak'ehan. Eh? Kama' ninye, naq taachap li lanch aj kar, wan xk'aj ikil, wan wan xsakilil, wan xxaq'ob'eril sa' xyanq, q'ix xwahil, aja. Ma toja' taaket jun sik'aq li kaal, pero wan nakaloch jun docena rik'in a'anoon. Kama'an ajwi' tz'aqal li loq'onink. Li tijok mas nokooxwakli sa' qapaab'aal. Li tijok mas nokooxk'iires sa' musiq'ej. Masa leech'ool. Kama' xye li b'ix li qahermaan, Yo tengo un Dios muy, muy grande. K'a' ru? Maravilloso es Él. Siempre Ah! Naq taab'icha li b'ich a'an, tjoloq chaq xyaab' laawu tk'ulunq xloq'al li Yos. Tz'uqu'q chiru laamatz xan li Salmo 133. Pero chik ink'a', yo tengo un Dios muy grande. Maravilloso es Él. Siempre amoroso, siempre victorioso, maravilloso es Él. Ajlanb'eji yookat jaru xpuk'e. Ah! Naq chanchan aach'ool, oh nareek'a chi li wale' toj xuk li templo. Yal aawe naq xchalk, hermaan, chi joos inb'een, xatoch' inch'ool li b'ich, nawaj junaq inmetz'ew sinpaab'aal chaq aawe. Xaqab' aawoq. Xaqlinqex. Junes aj paab'anelo chixjunil. Ma junes aj paab'anelo chiqajunil, hermano? Taqsi laawuq' ma junes aj paab'anelo li wanko. Amén. Aleluya. Li ink'a' xe'xtaqsi li ruq', a'aneb' amén li toj wankeb' sa' li Iglesia Católica. Por nink'e xsahil eech'ool ex aj Católica, nekexinra chi masa linch'ool. Wankin wi' oxib' ministro xe'paab'an Católica. Chi xamaan neke'xik sa' li k'aru xk'ab'a'? Sa' li kursi, neke'xk'am rixim, neke'xk'am xsek', neke'xik. Pero moko ra ta naq xe'ok sa' li paab'aal. Eh? K'a'ut? A' li Dios xb'aanunk re. A' li Dios xk'anjelak xtoch'okeb' sa' lix ch'ool. Ma wank junaq gloria a Dios? Ye junaq Cristo vive! Laj Santiago kixye, Laj tza chan, najnaw naq wan li Dios chan. Ut ma nakanaw ta b'a laa'at naq wan li Dios chan? Jo' xinye ewer, li Dios moko toj sa' choxa ta wan, wan arin. Wank sa' laawaanm ka'ajwi' taak'e xna'aj. Truuq taaye, Jesús, yo te amo. Jesús, yo te abrazo. Jesús, yo te beso. Taak'e junaq xtz'ub' li Qaawa'. Maak'ut aaq'etq'etil chiru li Qaawa', porque aran nakoo'ajok. Ink'a' nanaw chan ru yookat chi nume'k, mare yookat chi nume'k sa' junaq xkawil laatz'eqtaanankil, sa' xk'ab'a' xk'eeb'al aach'ool, sa' xk'ab'a' xyalb'al aaq'e sa' li k'anjel, pero maakanab' nanach'ok chaq laawosob'tesinkil. Li Dios naraj naq taawil li milagro rik'in laapaab'aal. Wi nach'inan laach'ool xk'ulb'al a'in, moko taawil ta li milagro. Yo te seguiré, yo te seguiré, yo te seguiré, te seguiré Jesús. Ah, ninye re li wixaqil laa'in, maajun wa tatinkanab' chankin re. Maajun wa tatinkanab' chankin re. Mas rahin raj ru chalk. Por sa' xk'ab'a' naq laj tza xyal xq'e, pero maajun wa xruhan chi numtaak. Xqil xwankilal li Dios. Jo'kan naq nanye naq Dios yo'yo sa' li q'oqyink a'in.